Ku durante e siman ku a pasa, tin hopi mal informashon ta rondoná i ta sali for di hopi boka di otro polítikonan ku mi no ta kere ku ta korekto pasobra e informashon aki, manera mi ta kaba bisa, ta mal informá pueblo. Mi a wak ku den weekend atrobe, segun mi ta e dos weekend konsekutivo, partido MEP ta bayendo rònt Aruba, tin pa firma, pa pidi firma kontra e Rijkswet. Ja, pa nan esei ta nan derecho kompleto pa hasi esaki, pero mi ta kere ku esaki ta trese un punto hopi interesante si, pasobra imaginá bo ku nan ta bai rònt pidi nan sostenedornan, pidi pueblo en general pa firma kontra un Rijkswet ku nan mes eigenlijk a akordá ku Hulanda ku e Rijkswet ta bai bin. Dus kon unda e lógika aki ta? Awor tur e fanfare ei ta básikamente bisa e pueblo, pero no kere bo wowonan, no kere bo oreanan. Awor ja, no kere bo wowonan pasobra nos ta kòrda aña pasá na of kaminda ku nos tur m'a splika e kontenido di bestuurlijk akkoord, kon ta duidelijk ta pará ku e Rijkswet ta bai bin. Ex-minister Evelyn Wever-Croes a firma ku e Rijkswet lo bai bin i a base di esei e Rijkswet lo bin i lo benefisiá Aruba ku un interes mas abou si a kumpli ku e dokumento na e fecha ku a stipulá, ku tabata 1 mei 2025, pero manera nos sa, esei no a logra. Dus nos a haña nos mes ku interes mas haltu riba e debenan ku Aruba tabata tin. E otro parti ta bisa, ja, no kere bo orea, pasobra nos ta kòrda si tambe aña pasá kaminda ku despues ku e bestuurlijk akkoord aki a wòrdu firmá, ku tema e bestuurlijk akkoord a wòrdu tresí na pueblo ku tur e bunitesa di kon e ta bon pa Aruba, kon esaki tambe ta hybride Rijkswet, ku e tambe ta den benefisio, ku nan ta hopi orguyoso di e trabou ku a wòrdu hasí, kon difísil e tabata ta. Anto awor ki nan ke pidi pueblo, no skucha esei, no skucha ku nos a elogiá nos mes, pero awor ki nan bai bota kontra di dje.